Luka bung 22. Judas Iskariot lehpanna. Huan tanghou silngou sohlouh ankuang lui ni, Paikan ankuang luina kichi a naita hi. Siampu liante leh laigelhmiten hihlup theihna ding dan a zong ua, vantang lah a kihta ngal ua. 12te lak a pang Judas Iskariot kichi sungah Setan a lut hi. Huchiin amah a va pai a, siampu liante leh heutute kiangah zuausan a matsak theihna ding dan a va kihoupih hi. Amau a kipak mahmah ua, a kiangah dangka piak a chiam ta uhi. Aman lem a sa a, mipi omlouh kala zuausan a matsakna lemtang a zong ta hi. Paikan ankuang nanung. Huan tanghou silngou sohlouh ni, Paikan ankuang luina, belamnou goh ding ni a hong tung ta hi. Huchiin Jesu'n Peter leh Johan a sawl a, Paikan ankuang i nek ding hon va bawlsak un, chiin. Huan amau a kiangah, Koi a va bawl le ung na ut a? a chi uhi. Huan aman a kiang uah, Ngai un, khopi a na lut un, pasal bela tui tawi in a hon tuak ding a, a lutna inn ah zui lut un, a chi hi. Inn neipa kiangah, Sinsakpa'n, ka nungzuite toh Paikan ankuang na nek na ding uh mikhual inn pindan koi lai ahia a hon chi, na chi ding uh. Huchiin aman inn dan tungnung zapi van omsa a hon ensak ding, huai ah hih un, a chi hi. Huan a hoh ta ua, a kiang ua a gen bangtakin a mu ta ua, huan Paikan ankuang a va bawl uhi, ankuang siangthou. Huan a nek hunin dohkan umin a tu a, sawltakte toh a um uhi. Huan a kiang uah, Ka thuak ding, ka thuak main hiai Paikan ankuang hon nekpih ka ut mahmah hi. Kon hilh ahi, hiai Pathian lalgam a a taka hih tantun ahih masiah ka ne nawn kei ding, a chi hi. Huan nou a la a, kipahthu a gen khitin, Hiai la unla, kilkhawm un. Kon hilh ahi, tuban Pathian lalgam a hong tun masiah grep gui gahtui ka dawn nawn kei ding, a chi hi. Huan tanghou a la a, kipahthu a gen khitin a balkham a, a kiang uah a pia a, Hiai ka pumpi ahi, na sik ua piak ding pen, keimah theihgigena in hih zel un, a chi hi. Huchibangin nitak an nek zohin nou a la a, Hiai nou ka sisan a thukhun thak, na sik ua pawt ding pen. Himahleh ngai un, zuausan a hon mansak dingpa khut ka kiangah dohkan tungah a om ta hi. Mihing Tapa seh a a om bangtakin a pai ding hi. Himahleh zuausan a mansak dingpa mihing tung a gik hi, a chi hi. Huan amau lakah, Huchibang thil hih ding kua ahi dia le? a chiin a kidong tuah uhi. Thupina thu a kiselna. Huan a lak uah kua pen ahia thupi pen a seh chih thu ah kiselna a hong pawt hi. Aman a kiang uah, Gentail kumpipate a tung uah thu a nei gige ua, a tung ua thuneite thil hoih hihsaktein a ngai uhi. Himahleh nou zaw huchibang na hi kei ding uh. Na lak ua thupi pen nau zaw bangin a om henla, makai pen leng nasem pen bangin om zaw hen. Kua ahia thupi zaw, dohkana an um hia, an pepa? Dohkana an um pen ahi zaw kei maw? Himahleh kei zaw na lak uah nasempa bangin ka om hi. Ze-etna ka thuak sung noute kia hon ompih na hi uh. Noute kei hon ompih na hi uh. Huchiin kei ka Pan gam a hon sehsak bangin gam ka hon sehsak ahi. Ka gam ah ka dohkan a na nek ua na dawn theihna ding un. Huchiin Israel nam 12 vaihawmsakin laltutphah ah na hong tu ding uhi. Peter kitheihmoh bawl ding genkholhna. Simon, Simon, ngaiin, Setan in buhsep banga a hon sep theihna dingin nou a hon ngen hi. Himahleh na ginna a manlouhna dingin ka hon thumsak hi. Na kihei nawn chiangin nang na unaute hihkipin, a chi hi. Huan aman a kiangah, Toupa, na kiangah suangkul ah leh sihna ah leng pai sam ngap ka hi, a chi hi. Aman, Peter, ka hon hilh ahi, na hon theihna ah thumvei na hon kitheihmoh bawl masiah tuni in ak a khuang kei ding, a chi hi. Hong tung ding kidouna. Huan a kiang uah dangka ip lou, kawlzal lou leh khedap lou a ka hon sawlkhiak in bang na tasam ua, a chi hi. Amau bangmah a chi uhi. Aman a kiang uah, Tun zaw dangka ip nei in keng henla, kawlzal toh kuapeuh namsau neilou in a puan zuak henla lei hen. Kon hilh ahi, amah talekte lakah simtel ahi chi a gelh ka thu ka tungah a hong tung ding, a hong tung ahi. Ka tungtang thu tungkim ngei ding ahi ngal a, a chi hi. Huan amau, Toupa, en dih, hiai ah namsau nih a om, a chi ua. Aman a kiang uah, A hun, a chi hi. Gethsemane huan a Jesu thumna. Huan amah a phawt a, a ngeina dan in Olive tang ah a hoh ta a, a nungzuite'n leng a zui hi. A mun a va tun un a kiang uah, Khemna a na lut louhna ding un thum un, a chi hi. Huan suang a den phak tan vel ah a va pai tuam hi. Huan a khukdin a, a thum a, Pa, hoih na sak leh na kiang apan hiai nou la suan in, himahleh kei thu hilou in nangmah thu hi zaw hen, a chi hi. Huan van akipan angel khat amah hihhat dingin a kiangah a hong kilak hi. Huan a gim mahmah a, phatuam ngai nawn semin a thum a, sisan bangin a kho-ul mal la liantak in lei ah a tak khe ta hi. Huan a thum khit a a thoh in nungzuite kiangah a hong pai a, a lungkham ziak un a na ihmu uh a mu hi. Huan a kiang uah, Bang ziaka ihmu na hi ua? Khemna a na lut louhna ding un thou unla thum un, a chi hi. Jesu matna. Huan huai a gen laitakin, ngai dih, mipi a hong pai ua, 12te laka a tel Judas in ama uh a kai a, tawptumin Jesu a hon zuan hi. Himahleh Jesu'n a kiangah, Judas, Mihing Tapa tawp a a mansak ding na hi maw? a chi hi. Huan a kima miten thil hong tung ding a theih un, Toupa, namsau in ka sat ding uam? a chi uhi. Huan a lak ua kua hiam in siampu lianpen sikha a sat a, a bil taklam a sat khiaksak hi. Huan Jesu'n, Hih nawn ken, a chi a, a bil a khoih a, a hihdam ta hi. Jesu'n a kiangah, a hong siampu lian, temple heutu leh upate kiangah, Namsau leh khetbuk tawiin suamhat man ding bang hial a in na hong kuan uh maw? Temple ah na kiang ua niteng a ka om laiin hon mat tumin na hon sawk kei ua, himahleh tu mial thuneihna toh na tat hun uh ahi, a chi hi. Peter in Jesu kitheihmoh bawl. Huan a man ua, a pi ua, siampu lianpen inn ah a pi lut uhi. Peter in gamlapi ah a zui hi. Huan inn huang sung inn tual ah mei a chih ua, a tukhawm ua, a lak uah Peter a va tu sam hi. Huan meivak nuai a a tut laiin nungak kua hiam in a mu a, a en nilouh a, Hiai mi leng a kiang a om ahi, a chi hi. Aman bel, Numei, amah ka thei kei, chi in a kitheihmoh bawl hi. A den chiang deuh in midang in a hon mu nawn a, Nang leng a lak ua mi na hi ve, a chi hi. Peter in bel, Mihing aw, ka hi kei, a chi hi. Huan dakkal khat phial nungin midang in, Hiai mi leng a kianga om ahi tham hi, Galili gam mi ahi, a chi tinten hi. Huan Peter in, Mihing aw, na thugen ka thei kei, a chi hi. Huan thakhat in a pau laitakin ak a hong khuang ta hi. Huan Toupa a kihei a, Peter a en hi. Peter in, Ak khuang ma in thumvei na hon kitheihmoh bawl ding, chi a Toupa'n a kianga a thugen a hon phawk khe thak hi. Huan a pawt a, a kap huphup hi. Jesu nuihsanna leh vuakna. Jesu lenten nuihza bawlna in a A zang ua, a sat uhi. A mit a tuamsak ua, Kua ahia hon sat, gen in, chi in a dong ua. Thudang tampi in leng a gensia un a kou uhi. Juda vaihawm pawlte ma a Jesu pina. Huan khua a vak takin upa hon, siampu liante leh laigelhmite a hong kikhawm ua, a vaihawmna uah a pi uhi. Khrist na hih leh hon hilh in, a chi ua. Huan aman a kiang uah, Hon hilh mahleng na gingta kei ding uh. Ken noute thu hon dong hitaleng leng na hon dawng kei ding ua, na hon khah sam kei ding uh. Himahleh tu bansiah Mihing Tapa Pathian thilhihtheihna taklam a a tuta ding, a chi hi. Huan a vek un, Nang Pathian Tapa na hi maw le? a chi ua. Aman a kiang uah, Hi e, na hon chih bang un, a chi hi. Huan amau, Bang theihpihna dang i deih lai dia? Eimah mah in amah kamsuak apan i zata ve ua le, a chi uhi.